Good. All right. Nagmantika na, master. Stop. Luto na. Si master nakakapatay. Ini sudah kita kita dulu. Crispy na. Kasama na natin yung talyo. Kasama natin. Kasama ka-vlog yung talyo. Crispy.
Kasya kayo sa napakainit. Init. patog. Tama na ba yung break? Yung tama na yan. Dagdagan. Sobrang init. Ayan o. Magkano bili mo ito na bilugan to? Lutos, bigaas eh. Binubumba. Malinis yung bigas pag walang mga ipa-ipa natin. Ang ginagawa ko yun, maski isang ugas lang. Minsan, maski hindi na eh. Pwede man eh. Pwede nila na. Pagka yung galing sa kiskisan mismo. Ayan o. Lagyan natin ito. Ito. Hindi ka sama? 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 Sarap. Sarap. Ito, baby. Ito. Egg dinosaur. Egg. Very good. Mm. 27 para magmarang natin. Wholesale para mag-wholesale. Kapaka. Butane wholesale. Bus. Simot, sarap. Bako na.